Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 6 hari bulan 4. Begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Perkara bekaul enggau pengawa nyaga rampa menua udah diserah ke baru ngagai Perintah Menua Sarawak. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 ngau kaul Perintah Menua Perintah Besai Datuk Sharifah Hasidah Sain Aman Ghazali madah aturnya dipejalai hari ti meri kuasa setipak ngau Sempekat Malaysia 1963 MA 63. Datuk Sharifah Hasidah madah hari ti meri kuasa Sarawak ukai semina ulih nyaga perkara rampa menua tang mega bertanggungjawab ngatur sampah berjadual. Tajak pihak awam ti silik agi pasal pengawak ngatur sampah berjadual antara Perintah Besai ngau Perintah Sarawak agi diatur. Tegalnya yang ngarap ke Upis Pengerja Asal ngau Rempak Menua NREB Sarawak dekat bergempung ngau Upis Menteri Pengerja Asal Rempak Menua ngau Ubah Iklim masih perkara tu ngau silik agi. Datuk Sharifah Hasidah masuk ke jako tu ngagai pengeram berita udah ti berjadi program amal Ramadan ari Centexs Komersial di Kuching. 11 buah agensi perintah bergotong royong pengelama 4 hari berjalan ke program Mungkus Sumbangsih Raya 2023 ke diatur Upis Induk ngau Ruang Bilik Sarawak di Kuching kenyau hari 3 hari bulan 4 tu tadi. Menteri Pemansang Orang Induk dan Biak Mian ngau Pengelantang Raban Bangsa Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke 12,000 bungkus barang pemakai dekat diserah ngagai semua agensi berkaul ti nyadi kaban strategik Upis Menteri itu. Datuk Seri Fatimah Abdullah maksud ke jakut tu maya pengerami simbolik program tu madah tujuh program tu diatur nyak kena meri terima kasih ngagai raban pengelikun ngau peneriat adat ti gawak maya hari raya ila. Kelimpah hari nya program tu mega diatur kena ngerapit ke kaul antara semua agensi ke berkaul. Datuk Seri Fatimah mega madah ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg diadang dekat berjadi ke siti pengerami tanda nyerah ke Sumbangsih Raya 2023 kena 14 hari bulan 4 tu. Di pihak kami pula, kami akan menyusul selepas selesai penyerahan secara simbolik oleh Yang Amat Berhormat Premier. Jadi pasukan kami akan ziarah pada semua agensi-agensi tersebut. Antara agensi ke bisik ngau program tu ianya Raban Sedadu Malaysia, Polis, Maritim Bomba, UPSJ Malaysia serta Rela. Upis Menteri Dalam Menua KDN akak kediatu udah nerima 150,000 iti peminta nyadi peranak menua nyengkaum kes nembiak mit ti nadai dokumen. Menteri Dalam Menua Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail madah hari penyampaunya Upis Menteri ia udah ngagak pemutus kali ke dikemendar tau ke ditolak ngagai 5,700 iti peminta kenyau hari bulan 1 tu kemari serta naga ulih mutar ke habis nadai 10,000 iti peminta dalam tahun tu. Datuk Seri Saifuddin madah sebagi hari ke buah peminta ditolak ianya orang ke mintanya ndak kalak diau di Malaysia nadai komitmen diau di menua tu ngau ndak mujur nitih semua prasyarat ngau dokumentasi tembuk diisi. Retia maya peminta nya di peranak menua nya di perunding semua prasyarat ngau dokumentasi ke diletak ba Perlembagaan Persekutuannya ukai undang-undang sengapak laban KDN patut nitih ke semua atur ngau undang-undangnya. Pengawal ngambil 12,800 ikut dutur tetap dekat ngambil kira pemesai perubat ti udah tembuk latih siswazah ngau serta beregister ngau Kaunsil Perubat Malaysia serta nitiah ke syarat pelantikan cara tetap. Menteri Pengerai Dr. Zaliha Mustafa madah ke Upis Menteri Pengerai KKM komited serta dekat mantai ke perkara tu ngambil pengawal perjawatan ngau pelantikan ulih dipejalai ngau betul serta mujur. Dr. Zaliha madah ke KKM megak benuang mutar ke isu-isu kebukai ti berkawal ngau pemesai perubat kontrak nyengkaum timbal balas ti dikumpul maya sesi town hall kena 22 hari bulan tu tadi. Perkaranya dekat di bantai ngau Komiti Peringkat Tertinggi HLC ti udah ditumbuh belalau ke pemutus perintah kena 31 hari bulan 3. Bedau lama ke udah Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim madah ke 12,800 hari 20,330 ikut dutur gawak cara kontrak dekat diambil gawak tetap dalam tempoh 3 tahun ke lainnya berguna ke agih belanja tambah kira 1.7 bilion ringgit. Ngenang ngau silia Dr. Zaliha madah ke perintah megak benung berjalan ke pansiap pasal nambah ke tempoh allowance lokum ngau gai pemesai bak kumpulan pengurusan ngau profesional di KKM kelimpah hari pemesai perubat. KKM megak agi nerus ke pengawak ngambil gawak cara kontrak engau tuju meri latih ngagai siswazah housemanship lalunya megak meri empas ngagai ungkus emolument KKM ke bertambah ninten tahun. Opis Menteri Pekara Pengereja Pengawa KSM ngena saup Opis Jil JPM naga 15,000 iku orang jil, orang ke kala tamat jil enggau orang ti tamat sekula Henry Gurney deka bulih kereja dalam taun tu. Menteri Pekara Pengereja Pengawa V. Sivakumar madah jam kediatu bisi 77,000 iku orang jil ke benung dijil ulih nyadi pengereja pengawa ti produktif sereta sedia dianjung gawa ngambi enda balat bepanggai ba pengereja pengawa ari menua luar. Tegal nya Sivakumar ngarap ke mayuh agi bala pengaji meri peluang ngagai dua raban tu ke ngambi sida ulih neruska pengidup sida udah ti keluar ari jil. Iya madah kenyau ari taun 2021 nyentuk ke bulan 3 tu, 588 iku orang jil, orang ti kala masuk jil enggau orang ba sekula Henry Gurney udah bulih kereja nengah inisiatif baka program penempatan penghuni bebas lesen enggau program Re-entry at My Future Jobs. Penyampau nya mungkur 409 iku orang ti kala tamat jil, 44 iku orang ti diparol enggau orang ke dijaga lalu iya ke bukai orang ba sekula Henry Gurney. Berebak enggau nya, Sivakumar madah ke pengereja pengawa ari menua Kemboja diadang betambah asil ari Sempekat Pemereti Ati MOU ti disain maya penemuai sambil gawa Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Kemboja kena 27 hari bulan 3 tu tadi. Ba penemuai nya mega, Kemboja setuju meri latih enggau penerang ngagai pengereja pengawa sida sebedau ti dianjung gawa ke Malaysia. Lalu naka ke diatu 4,422 iku pengereja pengawa ari Kemboja gawa di menua tu lalu 926 iku ari sida nya gawa ba sektor domestik. Opis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC ngerami 71 iku nembiak ari Rumah Nembiak Toh Puan Hajah Norkiah Kuching enggau Rumah Nembiak Datuk Haji Ba Abul Sri Aman ba sebengkah pengawa bebuka puasa di Kuching. Pengerami tu mega digulu Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud enggau bini iya Toh Puan Datuk Patinggi Raghad Kurdi Taib. Sama bisi datai iya nya Chairman SEDC Tan Sri Datuk Amar Doktor Abdul Aziz Datuk Hussain enggau General Manager Datuk Abdul Hadi Datuk Abdul Kadir. Pengerami tu siti ari program tanggungjawab sosial korporat CSR SEDC Sarawak ngagai raban orang ti enda bidik lansik ngengkaum bala nembiak ke diau ba palan nya. Ba pengerami tu mega bisi nyuaka bantu duit raya enggau barang bukai ngagai bala nembiak ke bisi datai. Kelimpah ari bebuka puasa, sida ke bisi datai mega bisi begulai sama besembiang Maghrib. Ribut kudi ti nyadi di Sibu urung pukul 6 lemai kemari udah ngerusak bepuluh buah rumah sereta numbangka pun kayu ba jalai alun. Antara kanan endur ti balat napi penusah tu iya nya ba Rejang Park ke dipegai Dun Palawan. Kru RTM Sibu meresa gaya penusah ke nyadi ketegal ribut kudi tu ke dikumbai Pemadu Raya ti kala nyadi dalam timpuh 50 taun ke udah. Siku orang ti kena penusah tu, Penghulu Juni Temenggung Masam, 66 taun, lebuh ke ditanya pengarang berita madah ke hari ujan ke nyau ari pukul 5.30 lemai sebedau ti majak bangat lalu diumbanka ribut kudi ti ngujungka perabung rumah iya tekedu. Iya ti diau ba Rejang Park kenyau ari taun 1973 tauka 50 taun ke udah, madahka iya lalu enda tinduk udah penusah tu nyadi. Nyalai ba kami ke diau ba ditu amat tusah amat semua keresa nya tilam pangking semua datang nadai ulih tinduk semua anchur semua. Helen Liu, 76 taun, madahka iya nadai di rumah maya penusah tu nyadi laban ti keluar makai. Iya nemu penusah tu nyadi udah ti ditelefon orang ke berimbai pendiau enggau iya. My bedroom, my three bedroom upstairs flooding. Flooding. All the bed all wet. So we cannot stay in upstairs. So down there also wet. So the water just flow out and then go at the bed. Siku agi mangsa Aaron Sakai madah ke ba penusah tu perabung rumah iya tekebu lalu diatu benung ngadu ke perabung ba dapur. Bila terus masuk rumah, nang sudah dapat tengah-tengah tamu nangis mesti dapat. Nangis semua barang hancur. Especially sila elektronik, semua tilam, katil semua basah. Even disebabkan angin nak terjadi malam hari ya, kami pun window baru tukar pecah habis. Jam kediatu sida ti dituntung penusah benung nyeruri perabung rumah sida ti rusak tauka dikebu laban ribut kudi kemari. Berbangunnya rumah enggau perengka mensia mayuh ke rusak laba ribut kudi di Sibu lemai kemari beguna ke bantu ti lengkas ari Perintah Menua. Sapit Menteri Pengawa Berumah Pengerai Mensia Mayuh enggau Perintah Lokal Michael Tiang Minti madah jam kediatu ia udah minta mayuh bengkai agensi nurun ngabas dur mendak gaya penusah ke ditapi sida ke dituntung penusah ribut kudi tu. Afternoon, we kind of gather all the information from different government agency before we submit this report to SDMC. Yeah. Any report of injuries so far? Yes, thank God we have not received any injury or death report from these natural disasters. So it's really, really something that I thank God about. Iya madah siti aum Komiti Penyaga Penusah bagi menua Sibu deka diatur endur berandau pasal atur tu ti deka dipejalaika nangkan ke tu ila. Michael Tiang mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngabas kandang endur ba Raja Ampak di Sibu. Berebak enggau nya iya meri terima kasih ngagai mayuh bengkah agensi enggau mensia mayuh ti udah begempung mantu ngalihka pun kayu ke tumbang ba tengah jalai di Sibu kemari. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Tentuka penerang enggau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Salam Malaysia Madani. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.